Musim kemarau basah, kalau kayak gini rumah jadi gampang lembab banget. Bisa bikin lemari bau, tembok rusak, belum lagi anak-anak jadi gampang batuk pilek. Nah, di kamar ini aku pakai Merin Dehumidifier dari Leka. Coba lihat, baru sehari air tampungnya udah segini. Saking udara kamar lembab ya. Tiap hari buang airnya kayak gini. Kalau dilihat dari jauh, kamar ini kayak baik-baik aja. Ternyata ada titik sudut di atas plafon yang bikin lembab. Ini lihat ya, tingkat kelembaban kamar sebelum dan setelah pakai. Setelah pakai Merin Dehumidifier, gak ada lagi tembok yang lembab atau lemari berjamun. Pokoknya, kemarau basah itu nyebelin, tapi Leka bisa jadi penyelamat. Langsung cek keranjang kuning aku ya, karena ada voucher spesial dari Leka.